EC Khrihfa kan um hmuitinh a si. Mah te kha tampi a um lai natein keimah nih pahnih kha te kha ka vun thimmi a um i cucu te cu nihin ni ah ruahṭi dingin kan sawm duhmi hna a si. Baibal thiang hmasa bik ah ka vun rel colh lai. Lamkaltu hika hin kan vun tar bantuk khan lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 ku ṭhawni kha ra maw? Ku ṭhawni la la lau no? E ra lo te. Kha si ahcun lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 keimah nih ka vun rel ko lai. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Nihin hi minung khat lak ten kan rak i pum kho. Ka lawm tuk hringhran. Hika BBC Khrihfabu hi biakinn lawng si loin hika hi kan dihlak te chungkhar hna i kan inn a si. A pahnihnak ah hika hi kan sianginn a si. A pathumnak ah hika hi kan workshop, kan factory, kan company, kan rianṭuannak zung zong a si i hika hi kan thlacamnak inn zong a si ti kha hmasa bik ah theihter ka vun in duh hna. Khrihfabu hi vawleicung hmun zakip ah tampi a um i kan Laimi chung zong hin American le bang ahcun Khrihfabu hi kan tam ngaingai. Khrihfabu hi kum khat hnu kum khat kan karh natein a member kan karh lo a Khrihfabu lawng kan karh. Atu a lai lei ah khesa ngaimi cu biakinn sak i mah le khua mah le peng cio pumh hi si. Kan kaltakmi kha tu hi lai lei in an vun domh ve cuahmah i tu hi a phunphun in biakinn saknak bawmh halnak tete zong hi a tam chin thluahmah cang. Mah ca cun Khrihfabu hi zeidah a tinhmi ngaingai a si i Khrihfabu hi zeitindah Pathian nih hi vawlei ah a tinhmi si timi kan fian hlan lo paoh cu hiti zungzal kan si ko lai. Kanmah hika ṭhumi vialte hna zong Khrihfabu a purpose taktak a zeidah a tinhmi ti hi kan fian lo chung paohpaoh cu khoika kan kal dah ṭhat hnga, khoika hmun kan um dah ṭhat hnga te nan min nan au zungzal ko lai i nan i her zungzal lai i nan pawng nan kam kha nan hna nan chit hna lai i khua nan ngaih zungzal ko lai. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfabu hi zeidah a tinh taktakmi a si ti hi nihin ah tawi tein chim ka duhmi a si. A hmasa bik ah Khrihfabu cu kan inn a si. Inn ah kei cu kaa manh lo, rian tam tuk ṭuan ding ka ngei, thil suk ding ka ngei, a phunphun tuah ding pei ka ngei cu rawl zong ka chuang kho lo tiah ti hlah. Hika Khrihfabu hi na inn a si. Na inn a si. Zeicah kan ti cun kannih cu chungkhar pakhat pei kan si cu. Chungkhar kan sinak hi vawlei taksa in chungkhar kan simi a si lo i Jesuh Khrih thisen thawngin kannih cu Jesuh Khrih nih a chungkhar a kan sermi kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih thisen thawngin nang le kei cu chungkhar pakhat bakah inn pakhat te bakah mah thangṭhat ti dingin inn pakhat te ah Khrih nih a kan funtommi kan si. Cucaah cun Baibal chungah zoh u law hi Rom chungah cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Jesuh Khrih chungah Jesuh Khrih thisen tu i Jesuh Khrih thisen a luannak thawngin Bawipa zanriah hmunkhat te ah thla khat voi khat amah philhlonak kan hmanmi hi zeidah a langhter ti si ahcun nannih kannih cu Khrih Jesuh thisen thawngin innchungkhar pakhat kan si ti hi langhternak ah Bawipa zanriah kan hmanmi a si. Amah philhlonak ah kan hmanmi lawng a si lo i amah a kan dawtnak theihternak theih ṭhannak ca lawng ah si loin kha a thisen chungah nannih kannih vialte hi chungkhar pakhat kan si ti. theihpinak caah, theihternak caah kan dihlak te thlakhat voikhat Bawipa zanriah kan hmannak a si. Cucaah cun hihi na inn a si, hihi na chungkhar a si. Cucaah cun inn a rak ra u, inn a rak ṭin u, hi ah hika inn hi na chungkhar rian bantukin ruat law rak ra timi hi chim len hmanh a hau lo. Nga nih cun nga cu ti chungah a um a hau ti chim a hau lo. Vate cu thli lak ah a zuan a hau ti chim a hau lo. Cawna pawl kha nannih cu ram nan ṭam lai tiah chim a hau lo. Kannih kan inn cu kan chungkhar cu BBC hika chat a si caah hin rak i tel u Khrihfabu ah Khrihfabu chiatnak ṭhatnak ah hika hi nan inn a si nan chungkhar ti sawm lengmang a hau lo i zeicahtiah hika hi kan inn a si. Hika hi kan dihlak te chungkhar pakhat kan ṭhut kan dirnak hmun a si. Jesuh Khrih thisen thawng. Cucaah Khrihfabu cu minung lei kap in ser khawhmi a si lo. Minung lei kap in kan ruah zungzal, kan ruah zungzal caan hin ni tiang kan i ṭhen zungzalnak a si cu. Khrihfabu cu minung lei kap thi le sa i pehtlaihnak in ser khawhmi a si lo. Pathian a zummi hna Khrih thisen thawngin unau a simi vialte hmunkhat ah innkhat te umnak tu a rak si. Cucaah cun nihin ni ah nu le pa ka ngei ti lo a timi nan um a si ahcun hika hin a inn a si. Nu le pa tampi Pathian nih kan pek. Fanu fapa ngei lomi nan um maw? Nan lungre thei hlah hika kan inn a si. Fanu fapa nungak tlangval tampi Bawipa nih kan pek. Inn cungah ngakchia fanu fapa minung 200 leng Bawipa nih kan pek. Nan inn pei si cu chungkhar pakhat kan si. Fa na ngeih lo ruang na lungre thei hlah. Cawmtu, kengtu, nungak tlangval na ngeih lo na lungre thei hlah. Sianginn kaimi fale tampi kan ngeih hna. Kei thamtham cu kan khua keimah lawng pei ka um cu ti hlah. Hmunkhat hika kan dihlak hi chungkhar pakhat kan si. Chungkhar pakhat, family pakhat ah kei cu keimah lawng khuadang ka si ti a um lo, chim a um lo. Chungkhar pakhat kan si hnu ahcun hika chung i ummi vialte hi na chungkhar an si. Na nu le na pa an si, na fale an si. Zeihmanh lungretheih awk a um lo. Hika hin Efesa ngan pahnih a hme hlei kua chungah zeitindah kan hmuh ṭhan ti ahcun Jentail mi hra ramdang le khual nan si ti lo. Pathian mi he lai khat nan si cang i Pathian innchungkhar chung nan si cang. Pathian innchungkhar kan si kannih he. Cucaah cun lungrethei in ma um lai ci. Hika hin mi cheukhat cu holh dang te a hmangmi zong kan um lai. Kei hoi hna hi atu ka holh lengmang mi hi nan thei lo si cu an ka soi ning i khuaruahhar si. Hai phai ha ka holh bakin ka holh cu tu hi. Saya Thawng zong kha zo khua ha holh bakin holh ve cu. A ceu pa zong hi cu ṭhiamṭhiam anmah lei ha holh ve si cu. Mah ca cun hika hmun ah hin kannih cu holh dang kan si. Kannih cu khua pakhat te lawng kan ummi kan si. Nan lungre cu chungkhar pakhat kan si. Chungkhar pakhat kan si. Nan holhmi zei bantuk nan holh zongah chungkhar pakhat nih cun an duhmi paoh holh ko hna seh. Chungkhar pakhat kan si hnu ahcun aho paoh te kan i theihthiam. Na duh ning paoh in hika hin thla cam, na duh ding paoh in nan khua holh te zong khan chim ko. Chungkhar pakhat pei kan si cu. Cucaah hika hin kei cu hika BBC ka rak phan ka in upa nan vun ka thim tikah hin kaa ngaih bikmi ka duh bikmi rian cu innka i mi kut tlaih khi si. Khrihfabu hi tluk in chungkhar pakhat te nan dam maw ti kut vun i tlaih khi a sunglawi taktak. Atu ah pastor ka vun si tiang ah hin innka i thla kut kan tlaihmi hna kan chawnhmi hna hi a sunglawi bik ka ruah zungzal mi a si. Zeicahtiah chungkhar pakhat pei kan si cu. Zarhkhat chung kan i hmu lomi zong tampi kan um, kan i ngai cu. Nan dam maw dam lo, zeitindah thawngpang nan si ti i hal, chungkhar pakhat kan si i hal a hau cu, i theih a hau cu. Kan lunglawmhnak i hrawm a hau, kan ngaihchiatnak i hrawm a hau. Zei bantuk kan ton zongah kan i chim a khan do kan thilrit a san cu. Khrihfabu cu minung derhmi a si lo caah kannih hi aa khat lomi khua dangdang holh dangdang si ko hmanh usilaw Khrih thisen nih a kan komhmi chungkhar kan si caah zeipaoh. vialte hmunkhat tein a tongṭi dingmi kan si. Caan a sau lai ca khi khi ka rel ti lai lo i nanmah nih inn ah rak rel te u law. Cucaah cun hika Khrihfabu hi biakinn lawng si loin kan inn a si. A tanglei ah cucaah cun hika hmun te ah zei bantuk khua na rat zongah zei bantuk holh na holh zongah chungkhar pakhat te kan si hnu ahcun a nuam tuk, a nuam tuk. Ha a ngam kho tuk. Zeihmanh lungretheihnak um ti lo, zeicahtiah minung hi vialte pei Pathian nih chungkhar pakhat ah a kan ser cang cu. Isaiah chungah Pathian mi hna cu an inn ah khan daihnak le himnak a um lai i lungretheihnak in an luat lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kannih hika ummi chungkhar hi Pathian chungkhar kan si caah kan lungretheihnak zong aa hrawmmi, lawmhnak zong aa hrawmmi, zei kan ton paoh ah Pathian nih local pakhat chat pakhat a kan sermi hi chungkhar inn kan inn a si ti hi hmasa bik ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah Khrihfabu cu kan sianginn a si. Sianginn a kaimi tampi kan fale an um i kei cu homework tam tuk ka ngei i kan ca ka buai tuk i biakinn ah ka ra thiam lo tiah ti hlah u sih. Biakinn hi kan sianginn a si. Biakinn hi kan sianginn kainak a si. Pathian bia kan cawnnak hmun a si. Pathian bia kan theihnak hmun a si. Thazaang kan lak khawhnak hmun a si. Pakhat le pakhat thazaang kan i peh khawhnak hika hi kan cawnnak sianginn a si. Cucaah cun hika hin Baibal ca hi minung tampi cu ziah inn zong a pei kan rel cio ko cu tiah kan ti khawh men. Baibal ca hi a fian na palh sual ahcun na fian ning hna a hmaan lo sual ahcun kal sual a fawite, kal sual a fawite. Cucaah cun Pathian bia a sullam hi ṭha tein theih khawh a biapi tuk, a biapi tuk. Cucaah dak cun dakaw sianginn kai a hauh cu. Cucaah cun dakaw tampi cawn a hauh le theih a hauh cu. Hika hi Pathian bia kan theihnak sianginn a si. Cucaah a biapi tuk. Hi Khrihfabu chungah hin Baibal ca hi kan rel tikah hin a hmasa bik ah zeidang zeidang nakin Baibal ca kan rel tikah zeidah pakhatnak a biapi ti ahcun thlarau bawmhnak a biapi. Pathian bia hi minung i ṭialmi sawloi Pathian nih a thlarau in thaw a khumh chihmi bia a si caah thlarau bawmhnak tel loin Baibal ca hi fian khawh a si lo. Thlarau bawmhnak hi hmasa bik ah Pathian bia kan cawn tikah kan rel tikah kan herh. A pahnihnak ah zeidah herh? Jesuh Khrih a herh. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu tu Baibal ca hlun hna vialte hi zei bantuk mifim mithiam sakola pawl zong nih an rel tikah an fiang lo. Pathian nih a khuh cu, a thuh cu. Asinain Jesuh Khrih a vun chuah hnu lawngah khan dakaw Baibal ca aw cu maw si cu maw si an vun fian ṭhan cu. Cucaah Jesuh Khrih kha senṭha chiah hmasat loin Jesuh Khrih kha zohchih hmasat loin Baibal ca hi fian khawh a si lo. A pahnihnak ah Baibal kan rel tikah Jesuh Khrih kha a pahnihnak ah a herhmi a si kan fian khawhnak dingah. A pathumnak ah zeidah herh tiah cun the church hi Khrihfabu hi a herhmi a si. Kha zei ruangah dah Khrihfabu hi a herh kan ti si ahcun ka hin Baibal thiang kan rel hmanh lai. Kannih kan ruahnak ahcun Khrihfabu cu Pathian bia cungah aa hngat timi hi minung tampi nih kan i fian ning a si. Asinain hika Baibal ca cun Timote chungah ah pahnihnak kha si lai. Oh, hika Timote chungah kha vun zoh hmanh u law, sihmanhsehlaw ka tlai sual a si ahcun hi ca nih hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha an chim lai. A vun pehmi kha zoh u. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu biatak a dirhkamhtu le biatak i a tungpi kha a si. Mirang nih cun the pillar and the foundations of the truth. Biatak Khrihfabu kan timi cu biatak i a suttung le a foundation a si ti si cu. Khrihfabu kan timi cu Pathian bia i a tungpi kha a si i a dirkamhtu kha a si Pathian bia cungah khan Khrihfabu kha si loin Khrihfabu tu kha Pathian bia a dir khawhnak ding caah Khrihfabu kha Pathian bia a dirkamtu tung le foundation a si ti hi Timote nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun cu Pathian biatak cu fiang tein kan hngalh khawhnak hmun cu hika Khrihfabu chat hi a si. Cucaah Bible study kan fale nih an tuah lengmang mi hna kan fale tete hi an pial sual lai, zumhnak in an kal sual lai tiah, Bible hi an i fian sual lai tiah hehchet le tiah nu le pa le fale hehchet le tiah an kan tuahpiak lengmang mi hna hi a sawsawh a si lo. Hihi kan sianginn kainak, kan i fian biknak, zumhnak ah ṭha tein kan dir khawhnak bik ah a herh bikmi cu nangmah na inn te na relmi kha si lo, nangmah tein pakhat pahnih te nan i suai nuaimi nakin biakinn a ṭha tein nan i suai nuaimi ṭha tein nan i cawnpiakmi hi hihi na caah hin hmailei na nunnak ah hin a fek bikmi a si ti hi a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Khrihfabu ah hin a pakhatnak ah hin Pathian bia hi kan chim lai. Pathian bia chim khawh chung kan chim lai. A pahnihnak ah kan fianter lai. Kan chimmi bia kha fiang tein chim khawh kan i zuam lai. A pathumnak ah a tak in kan tuah khawhnak dingah kan i forhfial lai. Cucu hika chat Khrihfabu hi kan sianginn a sinak a si. Inn ah cun a caan ah cun phone ka hin kan chiah, ka hin Bible ca kan chiah. Phone mi set a vun chuah te kan vun rel. Kan vun dih khan Bible ca kan vei, kan Facebook kan vun zoh ṭhan, Bible ca kan rel ṭhan i a khoika hmun kan rel le zei bantuk kan rel hmanh hi kan fiang lo. Hika Pathian biakinn hi kan sianginn a si i Pathian bia kan cawnnak dingah Bawipa nih a kan derhpiakmi a si. Kaa manh lo ti hlah. Hika hi na sianginn a si ti hi a pahnihnak a chim ka duhmi a si. A pathumnak ah cun the church is a workshop. Rianṭuannak hmun a si ti hi a pathumnak a chim ka duhmi a si. Phanhat company nih cun phanhat an chuah i cun kedan company nih cun kedan an chuah i luchin company nih luchin an chuah. Kannih cu Pathian i company a si caah hin Pathian minung tampi chuah ding hi Bawipa nih a kan fialmi a si. Hihi kan workshop a si, hihi kan rianṭuannak a si. Hika hmun ah hin zumtu tampi chuah khawh kan i zuam hna lai. Hika hmun ah hin ministry tampi Pathian nih a derh. Zeidah kan ngeih hna? Women ministry, mino ministry, literature, cun zeidah siri tiah cun CE, ENM ministry tampi hika hin Pathian nih hin a kan chiahpiak. Hihi a kan fial caah el awk an ṭha lo i a kan fial caah ṭuan awk a ṭha lo tiah ṭuan awk ṭuan ding a si lo. Pathian nih hin hika inn ah hin hika sehyung ah hin rian ṭuantu ah an fialmi a si. Kanmah duh in i thim khawhmi a si lo. Bawipa nih a kan zoh tikah hin kha mit khan a kan zoh. Hi ka fapa te hi chairman ṭuan dingah hin train ka pek lai. Hi ka fapa te hi ngun keng dingah train ka pek lai. Hi ka fapa te hi guitar tum dingah, hi ka fanu te hi hlasa dingah, hi ka fanu te hi church school chim dingah, aho hi dah hi rian ah hin rian ka phawt hna lai i zeitindah train ka pek hna lai ti hi hika hi Bawipa Pathian i a set yung a si. Kanmah nih kha lungput kha kan ngeih a hau. Mipi nih fial i ṭuan sawsawh a si hrimhrim lo. Khrihfabu i upa rian kan ṭuanmi hi Bawipa nih hika a workshop ah hin rian a kan fialmi a si. Cucaah cun cu rian fialmi hna hi ka Efesa zong a um. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser tharmi, a kan ser ṭhanmi kan si. Bawipa nih hin thil ṭha tuah ding a kan ser ṭhanmi kan si. Hika hmun ah a ministry ah hin Bawipa nih hika sehyung ah hin rian ṭuan dingah a kan fialmi kan si ti he Khrihfabu chung rian kan ṭuan tikah hin kan i fian ngaingai a hau. Khrihfabu nih zeidah a chuahpi tawn ti ahcun A pakhatnak ah hin zumtu. A pahnihnak ah zultu. Zumtu na zum ma zum lo ti son zultu ti cu a vun sang deuh. Zultu dirhmun si hi. A pathumnak ah rianṭuantu, zultu lawng si loin a chung bak a pil i rian a ṭuanmi. A palinak ah zohkhenhtu. Kha rianṭuanmi vialte kha a zohkhenh a tawl a reltu tiah a sinsin tein Bawipa nih hin hi a chart ah hin a ministry ah hin rian a kan fial. A si ahcun kannih a zei bantuk sin dah atu hin kan si? Hika Khrihfabu kan rak rat tikah hin, hika chungkhar ah hmunkhat te kan um tikah hin, kannih hi zei zawn te ah dah tuah kan um? Kan zum a ṭha maw, maw ṭha lo? A Pathian khamhnak hi rak aa fiang lo ti hrawnghrang sin khi maw kan si rih? Asiloah zultu Khrih Jesuh cu ka zulh awk a si, amah leng in lamdang a um lo timi maw kan si? Asiloah khah keimah ka ṭuan lo ahodah a ṭuan lai? Keimah ka ṭuan hau timi maw kan si? Asiloah aa hi Khrihfabu hi kanmah nih kan zohkhenh lo ah kanmah nih kan tlaih lo ah ti usawngtu dah kan si? Cucu cu nanmah te an vun i ruat hmanh u. Khrihfabu kan rat i ṭin sawsawh ding a si lo. Kan rak rat i chuah sawsawh ding a si lo. Mi cheukhat cu hika hmun kan phak ah zarh khat chung rian kan ṭuanmi kan ba tuk i i dinhnak phun ah a ruatmi zong kan um sual lai ti ka phang. A cheukhat cu kan ngu i thlawchuah hla kan vun sak bak khan aa ṭhangmi zong kan um kho men. Asinain hika hmun kan phak hi cucu ruang ah a si lo. Bawipa nih nan dihlak te hi ka fanu hika hmun seiyung a rak rat cang tikah workshop a hmun a phanh cang tikah zei bantuk ah dah ka ser lai? Zei bantuk rat rian ka fial lai ti hi Bawipa nih an zoh zungzal mi a si. Laphetto kan ei tikah, coffee kan din tikah, zeitluk kan mit a ku zong kan mit a vun au ṭhan bantuk in Pathian bia kha kan thinlung chungah ṭha tein kan ngaih a si ahcun zei bantuk na mit a kuh zongah mah Pathian bia nih khan na mit kha kuh lo ding an ser khawhmi a si. Cucaah cun hika hmun kan phak hi a sawsawh a si lo. Khrihfabu kan derhmi hi chung le khat i tonnak a si lo, hawi le kam i hmuhnak a si lo, vawlei thisa in i hawikomhnak a si lo. Vawlei cungah hin Pathian tel lomi bu tluk i vei hnahnawh buaibainak le lungretheihnak a ummi bu hi a um ti lo. Asinain Pathian telmi bu cu zei bantuk bu zong nih hin a hmi lo. Cucaah cun hika hi Pathian nih a derhmi bu a si caah hin a sawsawh i i tonnak a si hrimhrim lo i chungkhat khuakhat umnak zong a si lo i Bawipa nih hin rian a kan fial caah hika hmun hi factory a seiyung ah a sermi a si i Bawipa nih kan dihlak hi a sunparnak caah rian fial a kan duhnak hmun a si. Hika hi a seiyung a si. Hika hi a inn lawng a si lo. A bet cawnnak sianginn lawng si lo. Hika hi a rianṭuannak seiyung a si. Cucaah cun rian zarhpi ni ah kei cu kaa manh lo rian ka ṭuan ka hau. Kan busy tuk ti hlah hika hi kan rianṭuannak workshop a si ti kha chim ka duhmi a si. Bawipa nih hin zoh u law thlarau kan chungah a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah a si. Kan dihlak hi thlarau nih hin ṭhatnak langhternak ding kan dihlak ṭhatnak langhternak thlarau nih hin laksawng pakhat cio a kan pek dih. Minung kan dihlak hi kei ka thiam lo ka thei lo nan ti men lai nain nan tuah khawhmi thil pakhat cu a um hrimhrim a um hrimhrim. Cucaah cu na tuahmi na tuah khawhmi thil te thlarau nih aan pekmi kha midang ṭhatnak caah i hrawmh ding le va chim ding va tuah ding hi Bawipa nih a kan fialmi a si. Ṭhutpi sawsawh ding a si hrimhrim lo i hika hi kan seiyung a si ti hi vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cu kan seiyung a ngeitu cu amah Bawipa Pathian ṭhiamṭhiam hi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin hika kan ṭhut tikah kan rak rat tikah hin ṭhut sawsawh si hlah seh. Chungkhar i zoh in i zoh u si law hika hi kan sianginn a si ti philh hlah u si law hika hi kan seiyung a si i kei zei zawn ah dah ka ṭuan awk a si timi hi kan thinlung chungah i chiah hna u si. A donghnak bik ah hika kan biakinn hi hika church hi hika BBC Pathian nih a derhmi hi zeidang ca si loin thlacamnak inn a si. Cucu nihin ah a bik in chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih hi Jerusalem temple a luh lio ah hin a buai. A buai, a thin a hung, a lung an tong lo. Cabuai vialte a leh dih i hrihrual in he a ṭhuat dih hna, a dawi dih. Zei ruangah minung an um lo maw? Biakinn chungah cun um ee, minung an um ning an tam ning khi khuaruahhar a si. Ziah thawhlawm an rah phaisa um lo maw? An cabuai cungah phaisa hi a tam ning khuaruahhar. A tling ko. Asinain zeidah a bau? Thlacammi aho? A buaimi hi minung biakinn sungah minung an phanh lo ruangah buai lo. Phaisa um lo ruangah buai lo. A Pathian biakinn ah hin thlacammi minung a hmu ti hna lo ca dawk a buainak si cu. Ka pa inn hi mifir kuan an ser. Ka pa inn hi thlacamnak a si a ti hika hin. Isaiah hika chung ta hi Jesuh Khrih nih a vun lakmi a si. Zoh hmanh u law. Ka tlang thiang Zion ah kan kalpi hna lai. Thlacamnak inn ka inn ah khan lawmhnak kan pek hna lai i biakṭheng cung i nan ka pekchanhmi raithawinak kha ka cohlan hna lai. Ka biakinn cu zeidah si? Miphun vialte caah thlacamnak inn ti a si lai a ti. Baibal ca chungah hin hi biakinn hi hlasaknak inn a si lai a ti lo, phungchimnak inn a si lai ti lo. A cuti ka ti tikah Pathian hlasak hi a sual a ṭha lo ka tinak si rimrim lo. Pathian biachim hi a ṭha lo ka tinak a si lo. Baibal nih a timi cu thlacamnak inn a si awk a si ti hi Jesuh Khrih nih a timi a si. Biakinn cu thlacamnak inn a si awk a si. Cu thlacamnak inn a simi cu mifir kua thlacam loin chawleh chawdawrnak ah an hman tikah a rau lo tlawmpal ah cun cu biakinn pi cu Rom ralkap pawl nih an doh i an kulh i an hrawh dih cikcek. U le nau hna, biakinn hi thlacamnak inn i kan hman lo ahcun a rawk a ral khomi a si. Kan chungkhar hi thlacamnak chungkhar kan hman lo cun a rawk a ral khomi a si. A fawi tuk. Pathian Pathian i pehtlaih ṭung lo i i pumh te hna mu Pathian i pehtlaih ṭung lo i hlasak thawngṭha chim innchungkhar derh ti hna hi ṭih a nung ngaimi a si. Jesuh Khrih nih kha ka lungruah a duh bak lo mi a si. Cucaah cun thlacam hi a biapi tuk ti hi amah a nunnak hrimhrim nih tampi a cawnpiak. Hi thlacamnak hi cu a thlacamnak biakinn cu aho nih dah rak sak ti cun Solomon nih a rak sak a si. Solomon siangpahrang pa nih hi Jerusalem temple hi a vun sak tikah hin thla a sak dih bak ah hin Bawipa sinah hin apnak raithawinak Bawipa sinah hin thlacamnak a ngei. Cu biakinn thiangpi cu Bawipa sinah ap i a khuk aa bil i a kut a samh i thla a cam. Zei ruangah dah khuk a bil? Khuk bil hi a sawsawh a si lo. Khuk bil timi cu toidornak a si. Jesuh Khrih a chuah lio ah khan mifim hna nih an va zoh i khuk an bil kha kan in upat kanmah hi zeihmanh kan si lo ti khuk i bil kha si cu. Kutsam zong hi a sawsawh sam si lo. Kutsam cu zeidah si ti si ahcun Bawipa na hmai ah ka tling ka tlak lo ti let hmioh khi surrender dak si cu. Cucaah cun dakaw Moses khi thla a cam i a kut a sam i ral an do lio ah khan a kut an tlaih piak i thlai ah kan an vun an vun tlaih piak i ral an tei Joshua ral a tei lengmang mi hi kutsam timi hi Bawipa na hmai ah hin zeihmanh ka si lo tinak a si. Cu thlacamnak cu thlacam hi a phunphun a um ko na tein Bible thiang chung i thlacam i Bawipa nih a cohlan mi khukbil le kutsau thlacam dak si taktak cun. Hi Solomon zong nih hin biakinn thiang a ap tikah hin cuti cun thla a cam. Thla a cammi cu zeidah si ti si ahcun a pakhatnak ah mi Israel mi hna nih an sual i an palh i nangmah an in kaltak i an duhning paoh in an. an um lio zongah an i ngaihchih ṭhan i nangmah sinah hi biakinn thiang chungin thla an cam si ahcun Pathian Bawipa nangmah nih vun ngaihpiak hna sawh zei kan ti hnga. Vun ngaihpiak hna law hi biakinn thiang chungah an sualnak kha an i ngaihchih nangmah sinah bawmh an in hal caah ngaihpiak hna law na timhpiakmi ram ah hin him tein hruai ko hna tiah thla campiak hna. Biakinn hi a ap lio hin thla cam. A pahnihnak a vun cam ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun hi na mi hna hi ruahpi su loin van khan a phih i ni a linh i ei awk an ngeih lo tikah mangṭam a tlun tikah hi biakinn thiang chungah an rak rat i thla an cam a si ahcun nangmah nih ngaihpiak hna law ruahpi pe hna, thlai kho ṭhatter hna law Bawipa kan Pathian cuti cun khim tein cawm ko hna ti hi thla cammi a si. A pathumnak ah zeidah cam rih ti si ahcun rai a phunphun, zawtnak ṭhalo tlangrai a phunphun a tlun tikah an in khawh lomi harnak an ton tikah kutik khaubawk te hna phunphun nih an thil an thlai kho an ei tik i mangṭam a tlun tik zongah hika na biakinn thiang chungah hin rak ra in nangmah lei holh in thlan cam tikah ngaihpiak hna law cuti cun ṭha tein hi rai hin luatter hna, damnak pe ko hna ti hi thla campiakmi hna a si. Zeidah vun cam rih ti si ahcun Israel mi lawng a si ti lo tu cu Israel a si lomi vawlei cung hmun zakip a ummi vialte hna miphun kip nih hin nangmah biakinn lei hoih in nangmah biakinn chungin thla an cam tikah nangmah nih ngaihpiak hna law an duhmi kha tuahpiak hna. Hika biakinn hi nangmah sin halnak hmun a si kha fianter hna law nangmah Pathian na sinak kha an sinah i phuang. Biakinn ap lio hin cuti cun thla cam. A donghnak a thla cam rihmi cu hi Israel mi hna hi mi sal an va tan tik zongah cu sal an tannak hmun ah cun an i ngaihchih i an sualnak vialte khan a cawnpiakmi hna kha an thei ṭhan i na biakinn thiang lei hoih in thla an cam tikah sal in luatter hna. Cu lawng hmanh si rih lo zeidah si? Mi nih an doh hna tikah ram hmun dang ka dang an kalpi hna zongah an ral kha hika hmun in thla an cam tikah an ral kha teipiak hna ti hi Solomon nih hin biakinn thiang a ap lio ah hin thla a cammi a si. Cucaah biakinn ah hin an hoih tikah thla an camnak, biakinn hoih tikah thla an cam tik hin Bawipa nih a rak lehnak hna a si. Cucaah cun Solomon kha thla a vun cam dih bak ah khan Bawipa Pathian nih van in mei a run thlak i a raithawinak sa a biakṭheng kha a vun alh ciammam i a khu kha van ah a kai i Bawipa sunparnak kha biakinn ah khat dih. Cucu kuat chanrelnak cauk pahnihnak a ngan paruk pasarih nan rel cun nan hmuh lai. Hi Jerusalem temple Jesuh Khrih nih hihi thlacamnak inn a si ti a rak timi kha Solomon nih a rak timi kha Jesuh Khrih nih a rak chim ṭhanmi a si. Cucaah cun biakinn hi hika kan biakinn hi hlasaknak lawng a si lo, guitar tumnak lawng a si lo, phungchimnak lawng a si lo, a bik in thlacamnak inn a si. Thla kan camnak inn a si. Nihin ni ah hin zingka te ka chawh tawn ah hin hika hin motor phak in zingka te thla kan campiaktu nan um zungzal. Ka lawm. Nizan ti ni ah Nicernu kan va zoh ta i aa chimmi tette khanmi cu operation aa tuaitu cu a chuak cang. Kanmah hi biakinn kan phan kho lo, thla kan cam kho lo natein zumtu mi hna nih biakinn thiang chungah thla an cammi hi kan theih zungzal i Bawipa nih kha an cammi kha a kan leh zungzal. Kha an camnak thawng khan anmah ca lawng si loin hika Khrihfabu BBC chungkhar kan dihlak ca hrimhrim ah Bawipa nih a kan leh tiah amah bak nih kan hmaika tette a khan. Cucaah cun biakinn hi Bawipa nih amah he i tonnak hmun, amah he bia i ruahnak hmun ah a kan pekmi kan thlacamnak inn a si. Zarhpini zingka fate nihin tiang thla kan cam. Rak chuak u, hika hi thlacamnak inn a si. Thla kan. kan cam ṭung lo ahcun bia kan Pathian bia kan chimmi zong hi thla kan cam ṭung le Bawipa kan theihter ṭung lo ahcun Bawipa nih thluachuah a pe kho hnga maw ti hi ruah awk a um ngai. Hika hi kan thlacamnak inn a si awk a si ti hi a hleice nihin ah chim ka duhmi a si. Cu bantukin kha raithawinak kha a vun tlak i a kha raithawinak a tuahmi kha van in mei a rung tlak i a alh dih bantuk khan Jesuh Khrih kha a vun thi i nihranak ah khan zumtu vialte kha hmunkhat an vun i pumh lio ah hin a van in Pathian nih mei a vun thlak i atu cu raithawinak biakṭheng kha si ti loin anmah minung cungah khan mei kha Bawipa nih a run chiah dih hna. Atu cu anmah raithawinak i a kangmi si loin atu cu anmah minung hrimhrim kha a nung in raithawimi pekchanhnak minung ah an cang dih. Roma ngan 12 chungah khan rel hmanh u. Atu ahcun kha raithawinak a mei a kangmi si ti loin kanmah minung cung hrimhrim ah khan kan vun i pum tikah thla kan cam tikah Pathian nih khan kan cungah hin cu mei cu a run thlak i kan thlacamnak a kan ngaihpiak i a kanmah hrimhrim kha amah caah raithawinak ding kanmah hi kan si i kanmah hi a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pe dingmi kan si ti hi Rom zong nih a kan cawnpiakmi a si. Cuti cun zumtu hna cu pakhat le pakhat Jesuh Khrih thih hnuah an lu cungah mei a um hnuah hin pakhat le pakhat an i tong i Bawipa zanriah an ei ṭi hna, hmunkhat te rawl an ei ṭi hna, cuti cun thla an cam ṭi hna. Cu lio te ah cun an khawngsawng bik, an bochan bik mi pa cu hodah si ti ahcun Peter a si. Kha Peter kha Rom ralkap pawl nih an tlaih tikah zumtu mi hna nih tuah dingmi pathum an ngei. A pakhatnak ah hi kan hruaitu pa Peter hi nan luatter lai maw luatter lo tiah sandah kan piah lai an ti. Pakhatnak. A pahnihnak, zumtu mi vialte kan ngeihmi vialte kan zuar lai, kan i khawm lai phaisa in kan thlen lai, phaisa in kan lak lai. A pathumnak, thla kan cam lai. Zeidah kan i thim lai? Zumtu mi hna nih sandah an piah lo. Zumtu mi hna nih phaisa an i khawl lo. Zeidah an tuah? An dihlak te thla an cam. Thaizing ah zeitik paoh thah awk a simi Peter kha thla an cam tikah zumtu mi hna an thlacamnak kha Bawipa nih a theih i luatnak a pek. Cucaah cun nihin ni kan lungretheihnak, kan vansannak, kan harnak vialte hi zumtu mi hna kan thlacamnak hi a sawsawh a si hrimhrim lo, a sawsawh a si hrim lo le nau. Hika kan biakinn thiang i thla kan cammi a sawsawh a si hrimhrim lo. Zingka te zong ah a si khomi cu rak rau thla cam hna usih. Zarhpi zing zong ah thla cam hna usih. Thlacamnak inn ca Bawipa nih a kan pekmi dak a si cu. Cucaah cun Khrihfabu hi kan i fian hau kan ti lengmang mi cu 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 a si. Chikkhat te kan i dornak sawsawh a si lo, kan thlacamnak. Kan nun chung caah himnak, luatnak, hnangamnak kan hmuhnak ding caah Bawipa nih thlacamnak kan pekmi a si. Bawipa nih biakinn chung kan vun phanh bak khan vancung in a vun kan chon i kan zohmi cu zei thil dah aa hruk, nihin i aa dawh deuh maw tiah kan zoh lo. Ka fa biakinn chung a rak phak hi keimah ka kawl maw, keimah he biachimmi zeidah duhmi um, zeidah nihin ah ka chim lai ti dah ka Bawipa nih kan zohmi si cu. Biakinn kan rak rat tikah hin Bawipa he kan i chawn taktak maw? Biakinn nih kan biakinn i thlacamnak inn taktak ah kan hmang maw? Nihin ah hin hika biakinn hi cu Jesuh Khrih zong nih hin thlacamnak inn a si tiah a ti bantukin kannih zong nih hin thlacamnak inn ah kan ser awk a si. Hika hin Salm chungah Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko, cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a a ṭhatnak, a khuaruahharnak kha zoh le ka duhmi hal kha a si ti si. A tanglei ka vun lang ti lo. Ka duhmi hal kha a si. Hika hin hal ka duhmi cu pakhat lawng a si i tuah ka duhmi cu pakhat lawng a si, cucu hika hmun thiang ah hin ka duhmi hal kha si ti hi Salm caṭialtu pa zong a vun chimmi a si. Billy Graham nih hin cun zeitindah a chim ve ti si ahcun zingka innka ka onnak le zanlei innka ka kharnak hi thlacamnak a si a ti ve mi a si. Thlacamnak loin zeihmanh tuah khawh a si lo, kanmah ten cawlcangh khawh a si lo. Hi biakinn pi zong hi Bawipa nih thlacamnak in a kan pekmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawk kan chuahpiak seh.